grandfather. This is his grandmother. This is his father. This is his mother. This is his brother. This is his sister. Бұл оның атасы, бұл оның әжесі, бұл оның әкесі, бұл оның анасы, бұл оның ағасы, бұл оның қандасы. Good morning, Муни. Қайырлы таң, Муни. Good morning, Алибек. Қайырлы таң, Алибек. This is my mother, Гүлмира. Бұл менің анам Гүлмира. This is my friend, Муни. Бұл менің досым, Муни. This is my father, бұл менің әкем. Hi, my name is Марат. Сәлем, менің атым Марат. Hello, I'm Муни. Сәлем, мен Муни. Hello, what is your name? Сәлем, сенің атың кім? Hi, my name is Алибек. What is your name? How old are you? Сәлем, менің атым Алибек. Сенің атың кім? Жасың қаншада? I'm Муни. I'm 8. How old are you? I'm 6. I'm a boy. Мен алтыдамын. Мен ұлмын. This is Муни. He is 8. Бұл Муни. Бұл 8-де. Hello. Hello, Муни. Сәлем, Муни.